na. Oras nang I-text mo. i-upload mo. I-chat mo. Pinky-on mo sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapinki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo. Pinky-on mo sa DZGB. Pinky-on mo. Alas 3 na! Pinky on mo, baby na! Kayo po ay nakikinig kay Henry M. Yes. Sa Pinky on mo, baby. Yes, the best. Good morning, good morning, good morning, good morning, good afternoon. Maray na hapon po. Maray na hapon, Pilipinas, mga Bicolano, saan man na partikan mundo. Kumusta po kamugabos? Kami po naglaom na kamugabos, mga tugang ayos. Ang lalaking hindi inuumaga, Henry M. sa Pinky on mo, baby. May mga paagidaa, mga tugang tangani na dayta nakukulugan an sa ituyang agom kung kita nagtataram sa iya. Ang sa tuyang istorya ngunyan Kuya Nemi, masintro naman kita sa mga misis. Tapano kaya ang ibang misis kung naramtaram pagunam husisay ng mao, aber daw ngunyan, mag-iriwal daw kita ngunyan apon. Manaramtaram ka mo, garit ko sa muna sa mga daog-daog na nindo kaming mga lalaki na. Manaramtaram ka mo, garo din na kamong kadaugon sa buhay. Sige daw. Sige daw. Manaramtaram ka mo, gari na kamo sa mga pagunan nindo. Kamunan matibay. Kamunan matibay. Aber daw. Sige daw. Sige daw. Paghuna nindo na pigpapasok ganindo mga tugang zo. Pigpapasok ganindo sendong mga agom na lalaki. Di daw ka mo kaya. Dapat mga tugang sa mag-agom. Dahil pigpapasok ka ng agom ta. Dapat praktison iyan mga tugang sa pagsyuta pa sana. Di ba? Bata pagsyutaan mga lalaki. Pirming garo maano yan. Ha? Gari... Adi, gari bagaso. Ang mga lalaki padaog-daog pero pag naagum na lalo nang mina dadadaog na. Pero mas marida ang mga tugang kitang mga lalaki na padaog-daog sana kita. Gari mas maray man na padaog-daog kita. Kaya ito nga ni, may announcer ka itong sikat na may istorya. Sikatong ka itong announcer digda sa Legazpi da. Inaragda sa mga kuan, sa mga kairiba, nag-irinuman sa harong. Gusto niyang ipahiling sa gusto niyang ipahiling sa iya tabi na mga kairiban na bako siyang daog ni misis niya. Buro yung nadaa. Sabi kang agom na at so announcer, Agom! Bugtaki na kipagkaon ni tama karaon kami. Maluto diyan buda susira na masiram. Luwas man so misis. Ta siyempre nguntin warbaya ko yan sa mga bisita. Bata masarigo ng boses niya. Agom! Maluto! Una so tubig dyan na malipot. Iluwas mo dig. Tama inom kabig tubig na malipot. Nagluwas ka dig. Tubig na malipot. Nag-irilingan so mga kairiban niyang mga radio reporters, board announcers. Totoo pala niyang maisog pala talaga si boss. Ako bang pala niya totoo na daog nga si boss niya kan agum niya. Kanso nangangaba nga anak ko yan ni Mickey Karaon. Pumait naman so lalaki. So radio announcer. Agom! Maluto! Dahil na so agom nagre-ribok, ha? Dahil nagre-ribok sa agom. Sa kusina, pamarangkalon sa planggana. Sabi na kan, agom baya, maluto! Nagbawala ka na dyan. Maluto, direng, maluto, digdi! Sabi kang babayi, pumundo ka dyan, tagapunta ka ding mangko. Sabi kan sa announcer, Mami, maluto tabi. Maluto nga tabi, Mami. Arog ka. Kaya dapat mga tugang kita dapat dahil kita nagtutugot tabi mading Angelic Yambaw, di ba? Dahil kita nagtutubot mading Angelic Yambaw na pading beda, bata agari, dahil kita pading beda nagtutugot na daog-daogon kita padi, di ba? Puro paradahan ka sana padi ki ni Santera. Ay, padi. Dahil yan padi pwede.
Bata birthday ngo niya ni Ali, buda ni ano yan, from Otip Kiambao. Yan. Ali, happy birthday from Otip Kiambao. Yan. Day, kaya kita pa ding beda magtugot pa rin na pigparadaog-daog kita pa di. Ade, pagparadar down sa nakita sa makusog na sirimbagan. Alright, good afternoon. Pwede po tabi bugtakan ki option ang DCGB Live app ki auto turn off or sleep na pwedeng iset nganing kung mga makaturog halimbawa ma-off na sana iyan kusa sa time na pigset tabi. Sige po, tapaadalan mi tabi sa IT ha. Paadalan mi tabi sa IT. Yeah po. Sabi ni Mading Angeli, pasawayon ka pa di. Iya ba ka pa di, Madi? Pading ibeda. Ano magparapadog daw kita? Sige daw nga, testing nga daw. Oni, dago ganin doon ha. Oni mga tugangan sa tuya na mga samno sa pagkabuhay. Mga paagi, kung paano mo kukirihiran an sa imong agom, na dai siya nakukulugan. Yan, ha? Mga paagi, databi Mading Angeli Kiambao, tangani na kaming mga lalaki, dai kami na kukulugan, asin lalo na dai na nasusupgan ang samuyang ego, ha? Ang samuya tabing pride bilang mga lalaki. Paano baga? Nagiging ulukan baga sa ururon, nagiging ulukan mga tugang sa mga erinoma. Nansarong mister, daog-daog ka na go. Di ba? May mga paagi da iyan, may mga 11 mga ways to correct your husband without hurting his ego. Yan. Hello? Yes. Pa. Anong Henry? Ano? Ano? Kaya pala feedback adi. Paguna kumigo, wala ka na yung kapapalan. Paguna ko, wala ka na yung kapapalan. Pakusog pa pala ng lawas mo, ano? Ano? Ayun, may pataw. Tali ko kung pako. Magapod kayo. Iyo, taon. Mapod ka taon. Tali ko ako, ha? Makusugon talaga ang radyo ko yan ni Miss Edna. Grab and feedback. Ano? So? Susarong senador, ano? Deko nasabutan. Ayo, iyo. De, 23. Dapat. O 22, o. Dahil man ang pig-appoint, dahil man kinag-appoint ka, special election yan. Dahil man yan. Tama na yan na, 22 na ta, so 24, maribo ko na. Tama yan, ang paradadagdagian. Bayan na, tama na yan na 22 na, dapat ka di kawara, dan ta mga maribukon. Dakulo na din, nag-asinsong kadakol ng mga matatali sa kongreso. Bye-bye. Kasubanggi, pigihiling ko naman si Senador Alan Peter Cayetano, boda si Nancy Binay ko yan nagiwal sa luwa. Uyog-uyog, mabigat na naman Alam mo naman, kung pupunta ka rito, ginugumula lang ang committee hearing, huwag ka nang pumunta dito. Kasi wala ka namang ginawa Labing isang buwan na nakaupo sa opisina mo itong puranong ito, wala ka namang ginawa. Tapos pupunta ka dito, manggugulo ka. Salbatana, papasokgan mo ang kapwa mo, Senador, sampangan kan mga bisitang taga-DPWH. Sabi, si Binay, kalmado man sana. Ay, hindi niya, Mr. Chairman, ganito,
continue itong mga tinatanong ko sa inyo, DPWH, kada hapot ni Bin. Ay, nagsimbag si Cayetano. Hindi. Wala ka namang ginawa eh. Ikaw ang nagtatrabaho nito. Wala ka namang ginawa. Tapos pupunta ka dito, guguluhin mo ang committee hearing ko. Saka mga... Ay, nako. Alright. Origin na kita. Mga paagi, ways to correct your husband without hurting his ego. Yan. Tama yung mga tao kaya bagan pag gusto mong koreksyonan mga tugang makulog man talaga ako kuya ni gusto ko rin pagkukurehiran ako, di ba? Ever since dinakulaan ko na pag ako kay koreksyonan ugmaon daw ako kanta, you know what, ask me why pag you are being corrected mga tugang may room for improvement ka pa. Takunday ka na abo ka na magpakurihir dahil ka na pagkukoreksyonan gari, na ka nang gari, yun na yan. Kana lamang, yun, di ba? Ako gustong ko na, hanggan ko niyang gustong ko na pigkukurihiran daw ako. May mga nagkukorek sa, ay, tama nga niya ko itong sinabi. Di ba? Mananggad nga niya ko. Gustong ko daw yan. Na, so aki ko nga niya ko, noy mare, ano tanon tama kay ni, napagibo kay ning PowerPoint. Sabi ka ni kaduwang, ano na ngayon, daddy? Matanda ka na, hindi mo pa alam yan. Saka mga kuya ni me. Oy, pina-eskwela takata, nga ni makaukod ka. Kaya turuan mo kung yan. O bakit, daddy? Wala ba sa inyong computer? Typewriter kami, kay to. Yan. Iyan ngayon makuha mo kang biga para dagitan mo kami kan panagagawat ni kami ki Mobile Legends. O yan ngayon, bako ngayon, wala kang alam sa computer. Ganyan ko ka mo. Ika ganyan ko, tamadali ka na magrador. Tapusin mo na ang pag-eskwela mo, ha? Ngani ganyan ko, nina ako magparagastusan. May mga gasto, may mga gigiribon pa akong iba. Nataman ng mga dati nagaparahidali ka. Yung ganyan ko, tangani ganyan ko na pag nakagrador na ka mo, makaagum tigiraray ako. Sabi ka ni Mrs. Ano ito? Ganyan ko, wara. Dari ngayon mami, o diba? Alright. Ways to correct your husband without hurting his... Ano nga ng ego sa Bicol? Paano tabi Bicolo ng ego? E-G-O. Ego. Yan. Ego. Yan ang, anong Bicol daw ka ini? Anong Bicol kang Tagalog? Ang Tagalog kang ego, tabi ay, sabi sa Google, ego da atabi is translated in Tagalog as sarili, self. Daimo nakukulugan ang sadiri kan sa imong agom, ang isip kan sa imong agom. One ha. Nangyayari ini, Kuya Nemi, sa mga lugar. Number 1. Excuse me po. Lower your voice. Pagkahuron mo an sa imong agom, babaan daw ang boses mo. Naranduman nyo kang inot, ang dinis ko terta, sa mga mister naman sa agom na babae. Ngunyan, misis naman sa agom na lalaki. Lower your voice. Mga kapingki, kamong mga misis da. Tango ka din do ini. Do not shout at him. He is not your child. Dahil mo na pagsuriyaw ng ago mo, tabako mo siyang aki. Although da kaming mga lalaki acts like a child. But yes, you can correct him in a minimum volume of tone. Garo lamang so igwad ang agom mag-agom, aram kan agom nang agom niya sila his. Pag nag-iirino man na, sabi kan Mrs. Agom, luway-luway agom sa alak. Yung tabi agom. Pag medyo kurukulanting na so lalaki, bataram naman sa agom na babae. Agom, mare. Luway-luway sa alak, ha? Kapag nabubuyong ka, nababaklaon ka.
Tabi baga, in vino veritas, in wine there is truth. Kaya mga tugang, ang natural na ang attitude ng tao, minaluwas ko yan pag nabubuyong. Kaya bagaan mga lalaki ko yan na tinudahan mong ngaya sila ay sa bading, pampangakigwapo buyongon mo. Ako nga binuyong ko ang buhay ko, nagkampang ako kipuging lalaki. Angay na ako, dahil man palang kipig to ang alak sa kuya. Lower your voice kung an sa imong agom tataraman mo. Ayan. Number 2, do it in love. Yan. Gibuhon mo da tabi mga tugang sa agom mo na igwanin pagkamuot. Correction should be done in love. Remember, your husband is a human too. He makes mistakes and you are, and so you are. Kamutabi na mga misis, arog da tabi ka ng gigibuhon nindo. Number 3, next. Ano, dagogan nindo ini ha. Maring Angeli, ikatabi aram ko dai mong magibu ni kay pading beda. Pero aram ko si Ate Marcia. Si Ate Marcia garo dai man nakaka-relate kay ni. Ade, si Ate Marcia garo dai ma. Puro punday nga ako janoy. One. Never criticize your husband in public or in front of your friends. Di mo da mga tugang ipagkritisasan sa imong agom sa publiko or sampangan kan sa imong mga barkada. Nagalakaw-lakawan sa imong agom, pagchichismis mo sa mga barkada mo. Ngunang agom ko ngayon, salbatan ng kapatalan. Tultul daw yan na, never criticize your husband in the public or in front of your friends. Oy, ngaya girl, ano yun na, agom mo ta, nataiyan, pugi lang, pugi ano, pero tanga, ay ano pa ngaya girl, indaman ngaya kung nata na mo niya ako kaan. Nadarasa na nga ako nga sa kamatso niya, pugi niya nga. Sa totoo nga, patalon. Dahil po, pagkapasab ganong ago mo, sampangan kan mga barkada mo. Dahil mo pagtatsara ng ago mo databi, sampangan kan ago mo, stop criticizing him in front of your friend or family. Aram mo kung nata, degrading da iyan tabi sa pagkatao ming mga lalaki, rather correct in love. Just whisper with a gently hug. Kupon mo sa agom mo, agom, ikang linti kas ka, pumuno ka. Di ba? Di ba? Tapos ka, kitang mga, ano bang mga misis mga tugang, paguna mo sindan ang bida, mga maisugon. Dido ka mo kaiyan. Do it mga tugang with love. Next, dago ka rin do ini. Dago ka rin do ini ha. Praise him for his accomplishments. Yan. Kita databi mga tugang na mga agom, kita dang kamong mga misis, tarami daw ang mga nagibukan agom nindo. Pag tagaw mawa man daw, uy agom, magayunon si speech mo kasuba ko na ginibo. Buda, magayunon iyan na nabakal mo na gamit na bako pag uli sa harong, papaiton mo ki, agom, anong dardara mo? Naling mo na nga, ano yan? Kakanos-kanos kang binakal mo na. Bako, lamang bagay sa imo na gurangon kang pag-ilingon na gari kanaan. Makanuso ng kolor. Ano, kabuta? Ulian ang saga? Kaday ka man lamang, ikamugtakin. Ako na mapili. Ano ka? Di mo lamang nariparo na ang kolor kan. Ang kolor sa gurang. Do not do that. Antinor, ano Antinor? Kumbinsido katabi Antinor sa pigasabi ko? Kumbinsido katabi Antinor sa pigasabi ko tabi. Antinor, kumbinsido ka?
O yan baga si Uncle Boy, pag minapurma bagay. Kaya pag nag-ibang gamang dogari, mas na si Susan Roses, nag-ibahan. Ade, si FPJ, now, one. Agom, mali sa lalaki. Agom mo, may pasalubong ako si mo, magayon, nun ini o. Ayang may mga barkada ka palang di gisarong. Ay, mga, agom si Made, si Made, si Kuano, nag-bersita. May pasalubong ako, agom mo niyo, chupaw. Bako baga na-appreciate mo so pait na agom mong dinarangkang siyopo. Ano man agom na siyopaw mo ini, puro taba ang palaman. Marasa pang nagbakal ka kaini, makanuson. Kung ako agom mo, isang sangkuan sang himot mo. Dapat databi, i-appreciate mo ang pigigibo kan, mister. Bako na, na pirmian kuan, na pirmian mao. Kaya nga makusugon ang buot mo niya na. Si Mrs. Kuya Neme, di man ito nagdangog. Tayo nito duman sa trabaho niya. Ang problema kaya ni, kung pag-uli, mag-review naman kang Facebook Live. Na. Kaya nga pigpatamaan mo ako, ha. Do it in front, one, pading beda, daw gaya ni padi, ngani makabawi-bawi lamang tabi kita padi, makabawi-bawi lamang kita padi, makabawi-bawi lamang kita. Don't do it in front of your children. Day mo pagpasupgan, day mo pagkurhir ng agom mo kim makasusupog, sampang kan sa imong mga aki, an sa imong agom na lalaki. Gari po ngayon makusugon ang buot kan mga mister ngunyan. Saan ang comment na ininoy? Sara, saan ang comment? Bossing Ryan ito. Bossing Ryan, bossing, amigo, nagalango ka dyan, amigo. Si bossing Randy pala, bossing Randy, oy, ata kusog-kusog ang radyo ko nagdadangog, kapadagog mo kay chat sa lumibaya, kusog-kusogon mo, nagari, makabalos-balos lamang kita, kusog-kusogon ito. May mga misis na pangagom din da kuya nimi, pipasubgan sampa, da mawawa randa kirespeto mga tugang an agom an mga aki mo, kung sampangan ni mismo, pigpapasubgan mo ang agom mo. Avoid correcting your husband in the presence of your children. Ano ha? Inagugo na ini. Incessant correction of your husband in front of your children will make them disrespect him. Pag ginibudang Kuya Nemi, an ago mo is already dead in your household. Pinugutan mo kipayo, an ago mo sa ampangan kan mga aki mo. Ano na ngaya agom na ugali mo an marasa kapasigan sampila mo digdi sa arong bako na minanap kang trabaho, grabe ang kaugakan mo, ako naggadang-gadang kitrabaho dyan sa luwas. Ika anong pigi mo digdi sa arong, ni makahugas kang plato, dahil ka makahugas, mas maray pang da ko nagpagom sa imo. Grabe ang kabhugakan mong iulit taka na kay ina mo. Nagdadangugan mga aki, bay pagpadangugan mga aki. Iyo. Mawarang kirespeto ang mga aki sa agom. Sabi kang lalaki, niya ka nga, ano man yung ginibo mo? Natangay may dara kang sarong sakong bagas mo niyan. Ay, sus ko nga agom. Kung doon sa nga naglanit, andara ko nga, duwang sarong sako may ka mga... Natangay nang ginibo mo, nagtindog sa nga ako naman sa kanto, sa may pinja sa may kwan, sa may kanto kan Proxy Hotel, sa may tulay. Pag may naagi ngaya, pipara sana ako. Pipara ko ngaya, pundo. May naibang ngaya ako. Kung di nga, luminanit, kaya nga, nagdra ko, sarong sako sana. Ay, nakasabot ka na ako. Masanabot kami ni Kuya Nemi na joke na yan. Alright, di ba? Sabi kang texter.
Ay, salamat. May kasurog ako. Pinakusog ko sa radyo. Sabi ni Agom, sige, patapos sa sananta. Pagkatapos niya, ako naman. Sa kabaga. Sa kabaga. Gari kaya kita sa nakakadaog pirmi. Diba? Kaya baga kan Father's Day ko yan, Amy. Dapat in-enjoy tangal daw na ito. Remember, ang Father's Day is only one day. The rest of the days sa whole year, mga tugang, is Mother's Day. Tama? Do not correct him in public. Sa publiko, yaong kaya kamo nga sa saod. Yaong kamo sa mall. Yaon kamo nga sa Rural Bank of Ginubatan, nagdeposito nga kamo. Yaon nga kamo sa nagkaon nga kamo duman sa nagbakal nga kamo sa Angeles Pilinat, bata kadakol kan tawong nakapila o dyan sa Baditi Fall. Nagdumang kamo sa Angeles Pilinat sa may airport nga masakay kamo ki eroplano. Para napasala suhiro ni agom, linamlaman mo duma. Aw ano na agom nakapatalan mo yan? Hayan wallet. Ayaon nga agom nawalat ko sa na-check-in ko nga agom. Yaon sa wallet duman. Aw ano nga agom nakadangagan mo an? Anong ibakal tadig di kay sa Angeles? Bata de ko na sukusukan ko. Ay pasensya ka na nga agom ta. Anyway, sa Manila na nga mailing ta nga duman. Pagabo. Ay puro ponde ako niya bata papasalubungan ko sa mga tiyaon ko naman buda sa mga relative ko naman. Sukar ta binugta check-in mo. Sa basunod kaniguan na. Ano na yan? Kunain ka magurang, saka ka nagpapatal. Kunain sa pagurang mo, saka ka nagpipinatal. Ano na yan? Puro. Dai mo paggibuan ka nan sa imong agom dyan sa matawo. Di ba? Di mo na it does not show you as a virtuous woman and will affect his self-esteem. Di ba? Ano pa ding beda? Kumbinsido ka pa ding beda sa kuyang istorya? Kumbinsido ka pa ding? 100% dayo son sabi ni Auntie Norse. Auntie, maray na hapon tabi sa imo. O ne, dago gani. Ngani, mag-enjoy lang. Complete, dagdagan ta pa, ha? Ano na nga iyan na fight mong iyan? Diyan nga na banggi, makuro karinyo ka na naman, puon-puon ka sa day, bumang kaya. Siyempre nga agom, guran na nga ako agom. Sisinta na ba nga ako agom? Suro sisinta ka dyan na, mapuon-puon ka. Tapos masabi ka, titanglay ka na. Avoid correcting in anger. Yan, ha? Alat ko na ta. Mabasa muna kita kay mga reactions. Sabi ni Tita Marie Honrado, kanina pa po ako tawa ng tawa sa Tita. Pag-ulukan mo pala na ako, Tita Marie na, kumusta si Bossing? Rick, tabi. Ayos man, kumbinsido si Bossing Rick sa Ororonta. Orasyon BP sa mga agom na lalaki under umano ng mga abused husband. Orasyon nanda sa mga naabusong agom. Di ba? One. Kung kamuda ang mga misis dagit, di magkurihir sa agom. Baga ko yan imi. Nangabutan ka iyan talaga, kasusupgan. Bako yung Tita Tess. Ate Tess, open niya. Nakaka-relate ka, Tita Tess, open niya. Good afternoon, tabi sa imo. Kumusta? Uy, Ate Tess, itong mga yun dyan na babae sa endong halangkaw na babae na sa raog kang RED office. So halangkaw ba ganyan na babae? Anong arang ka ito? Pag wara ka duman sa baba, siyang pinakamagayon. Pero pag may nababa ka, ika ang pinakamagayon talaga. Adi, gani, siring ka kagayong kan aki mo na nailing ko naman sa Ayala Malls. Adi, pero gani mas pagayon sa aki mo sa imo.
Pamundo ka ngayon na. Alright. Pag dagit ka, di mo stop correcting your husband in anger. Shouting. Ranting. Beating and making trouble. Never do that, databi. Dagit ka, nagparapandagit ka lalo. Di ba? Bata may mga aguman talagang medyo mananggad, karapat dapat na lamlaman. Ay, garing nga nagbawi, garing nga nagkibad naman nga sa istorya mo nga napon. Dapat nga, dipinsantan kitang mga lalaki. Tama. Alright, now. One, ko yan, Amy. Never compare, do not compare him with any other man. Never, ever. Anago mo databi, di mo ipagkumparar sa ibang lalaki. Ika nga niya agum, dahil ka lamang kipakinabang, naghapon-hapon ka sa luwas. Iyo sa nahanap buhayan mo. Daog ka nga yan daog ka nga yan kan agum ni Madi. Sisay nga niya, sa agum ni Mading Juicy, daogong ka nga niya, para nga sa half day, anadara niya nga 10 rilo. Ika nga niya, sarong maghapon ka sa luwas, anadara mo sa arong 3 rilo. Natang yung tarog kayo anadara mong rilo. Siyempre nga agam, tada ko na CCTV sa sentro. Siguro nga ya, sunadarahan ngayon ni nadamanan nga ni Pade, agam ngayon ni Made, siguro nga, ditan CCTV duman. Sunadumanan ko ngayon na bol ngayon agam, kada ko na CCTV, kaya ngayon ako tulosan ng rilo. Malo ya nga ang bot mo, marasa ka pa nga. Dahil ka lamang nga ki. Ano ngayon ano ngayon yung saro na yun na wallet na yun eh? Ay ba, susay mo yung wallet pala. O ano ngayon ang dara mo ngayon saro digding ngayon na cellphone? Natangin nga taso. Sumahal ngayon ini ha, pero ngayon maray na ko amo, sumahal ngayon ini ha. Sin nga ni? Ginanahan ko ngayon agom sa marathon. Ay, tara ka sa marathon, ikang guminana, iyo ngayon agom. Marathon ngaya. Saan ka nag-marathon? Pon ngaya sa Embarcadero Pasiring sa Obelisk, Legazpi Boulevard. Uy, congratulations agom. Ngunyan ka sa humigos, nalilinti ka. Ano nangyari? Pero ka mo nag-irintra. Tulong niya kami agom. Tulog? Ikang guminana? Iyo ngaya agom. Sisi na tulog? Pero meron ngaya agom sa police. Ikadaw ngaya agom. So, tagtayari ka ng cellphone. Tagsa din nga agam kang cellphone. Ako nga agam ang guminana, dahil lamang nga ako inabot. Duminalagan nga ako sa may Obelisk, luwas nga ako sa Lamba, nagbalik nga ako sa Puro, dahil ko nga inabot nga, dahil lang nga ako nakaabot sa tagsa din mo na sa pulis. Sabi kan agam na babae, grabe ang kaluyahan mo, marasa ka pa, cellphone sa nang kinuha mo. Sa kamaga. Alright. Never compare your love, your husband, human talaga baga. Maski ang boyfriend mo, dahil may pagkumparar sa iba, siyang namutan mo, natay kukumparar mo siya, maski ang ago mo na mata, na masta ng kilikili ka iyan, may pagkumpararan sa iba, siya ang namutan mo. Siya ang pinakasalan mo, tapos ngunyan, arog-arogon mo ka iyan. Di ba? Yan. Maski si ago mo, ang panganya hararo mo nono na, pabaya, akon mo, tayo na yan. Bako natatatsaran mo pa sa ago mo. Ano na nagom? Ang limugmugan mo, garin ang bubon ka hararom. Ano na nagom? Dahil ka lamang. Diba? May pagparatat. Hutos sa agom ni Madi, gwapuhunon. Magapunon siya, pirming naka-shave o bagayon pati. Pirming mahamuton. Ika-agom, ano na? Amparong mo, gari ka-agom pirmi o... Amparo, magaruhita ki Karabaw. Saka maga. Alright, ito. Ano ha? Basta, ito. Kung ikada atultul kang agom na baba, ito nagagabaya din mga misis. Mana, pinaluya ng lugod sa radyo. Stoy! May pagpaluya ang radyo. Pinaluya sa radyo lugod. O, lingon ang ingaw, idalagod na dangugan. Nangingaw-ingaw na lugod sa radyo. May pagpaluya. Bossing Randy. Bossing Randy. Daw ni Bossing Randy. Never get back to old issues. Kamu nang mga misis, pagbigyan tataraman mo na ago mo, para balik-balik ko kang panahon. Para balik-balikan mo.
Lapos na ito. Mabawi mo paan? Ha? Di mo naman tabayan mabawi. Di mo lang para balik-balik eh. Di ba? Oo. Ano na, kahit ito nga agom na sultero ka pa, marasa ka pag maginastuson ka, ngunyan nga yung agom mo na ako, kuriputon ka ng salbatana ka. Dahil kalam nga niya ki, estoy na, taday ko nilang ang pando ko sa monitor no, itabi, taday ko nilang ang pando ko sa monitor, o yun, sa monitor. Ipaluwasan mo ako, ibigiling ko sa itsura. Yan. Ay, magkanusom pa lang talaga ang angog ko sa primerong luluwasan. Pasensya na kamuta, habang nag-aaloy, nagagwapo man po yan. Okay? Ako, bako man pa ako gwapo, medyo maapil sana. Bako yan, Eme. Ang pagiging pugi nin lalaki, dahil mo madara sa paggarapo ang kipandok, Jerome. Dapat, Jerome, tatao ka magpuro-purma. Ang apod ka, Jerome, sex appeal. Ang mga magayuno na daraga, namumuya sa makusog ang sex appeal. Mas ilingon mo, nata may mga igwangan akong nailing sa SM talaga. Ngaring-ngaring bangguranong ko kuya nimi. Salbatan na talaga. So, babae pati, nag-appreciate Alangkaw na lalaki, maitom-itom sa nanggari. So, hindi ko kaya i-describe. Salbatanang gayon kang babae talaga. At so lalaki, naglalakaw, tangad sa kisame. Proud na proud siya. Nga rin sigya puton ko na alsawang ko sa babae, tangko ko duman sa salog na, Miss, gising! Miss, matana please! Kasayang kang lahi mo. Mata! Ay... Salbatan na nga niya akong pangyari ini. Oh. Alright, last na, nagkapirang points na lang. Do not attack his dignity. Tama. Give your husband a bunch of respect. That's all that matters. If you don't have enough respect for your husband, then you are not worth the respect of your children. Di ba? Oh. Di ba? Sabi nga ni kan aki kuya ni mi, ano man mamay namuyahan mo di kay daddy na si Mrs. Baga. Actually, si Mrs. man talaga ang pinakamagayon na iling ko. Ha? Sagabos ninda. Sagabos ninda. Di ba? Kita bagang, kamong mga babae, igwa kamo kipigapod na sarong bagay sa nang namamuyan doon sa lalaki, yun na yan, kuya Nemi. O, ahan siya babae digdi, o. May babae pa sa inyo, so wala na, de. Wala na. Syara, ano namuyahan mo, nasaro sa ng bagay sa boyfriend mo? Anong parte? Sige daw. Arin, isurat mo digdi. Tanay ko na, ita ka na dagong sarawayon ka. Ano nagustuhan mo? Pandok? Pandok, ano nagustuhan mo? Ano nagustuhan mo sa iya? Di ba? Ang mga babae, may namuya na maski saro sa nang bagay. Ano? Ugali. Pwede. Tan mga Henry talaga, mga arog talaga kan, mga marayo. Ano mo yan sa ko ni Mrs. Mata, Kuya Nemi? Mata na mo yan niya sa ko, buda ugali. Tumi ko nadangugan sa mga agi ko. Mata. Matang lawin. Mata. Sabi kang so. Kahit to, may ko na istorya. Baka madagog ni Mrs. Tagari maalas 4 na eh. Baka nag-monitor na Kuya Nemi. Sabi kan, ikaw ka itong midbid na estudyante, Aquinas University. Ika nga ya, sir, pag nagtataram ka, pati nga ang mata mo nagtataram. I like your eyes. Sabi ko sa iya, Kuya Nemi, nga niya ako, you know, sa party ko, bako lang mata ang gusto ko sa imo. Ano nga niya po ito? Ang gabos mo nga niya kung pagkatawo, pati ang sa imong itsura, gustong gusto ko. Kaya lang nga niya ako ni, maski anong gibuhunta, din ako pwede magseryoso sa imo, kang na gusto ta ka. Nata nga niya po, nga niya ako may agom na ako. Hudyang kang ipinangaki, paano? Sabi ko yan ni may kaitong estudyante sa kuya,
age doesn't matter po, sir. Nga ko, class dismissed. Okay, see you tomorrow. Las 4 na lamang. Gari naman, sobra naman so arambugan tangon niya, napon. The real empowered woman is the one who knows how to respect men. Correct? Tama? Yes. Ang tunay na babae, so tataong magrespeto sa lalaki. If you expect your husband to be a respectable king in your place, in your palace, then you should first create a peaceful palace for him. Makaibion man, adi. Makaibion man, ano? Makaibion man. Di baga. Alright. Nagdadangog si Mrs. Sabi ni Mrs. Day ka na lamang makatana sa ko. Nagdangog na si Mrs. niya. Gibuang ngayaan. Alas 4 na po. So liver aid mo. Ay, nailing mo na kuya ni me. Maglikay katabay paguli mo sa harong. Tabaka po, mabangguran ka. Nailing mo na kuya ni me. Hen, sa totoo lang, kung mag-boyfriend-girlfriend pa sana, puwerte ang pakyot. Pero kung mag-agom na, nagluwas na ang tunay na ugali. Sa totoo lang, araw kaya. That's why, kay puhan kipig-apod mga tugang na long engagement. Pero dapat sa long engagement na iyan, dapat tabi, yaon dyan mga tugang an continuous na companionship nindo for you to discover. Pero aram nindo ang dapat na discover. Ay nantip ko sa endo, ha? Basta dahil ka mo maglagpas na sa boundary. Kung gusto mo talagang discoverihon ang ugali kang boyfriend mo o girlfriend mo, mag-inuman ka mong duwa. Totoo lang. Pero dahil ko inipig-advise sa mga tultol. Pero kung gusto mo talaga, madi-discover. But you have to control yourself. Pag control mo ang buhay mo, taba ka lugod na pasubo ka. Okay. Good afternoon kay Ate Jollibee. Sir, maugmahon si Mr. sa imo. Nakabalos. Nakabalos, adi? Mga makusugon ngunyan ang mga ano yan. Mga makusugon ngunyan, ano yan? Mga makusugon ngunyan ang mga lalaki. Ate Jollibee, good afternoon. Sa imo, tabi. Hi, hello. Pero, arami na kung padapan ng agom nindo. Number 1, ang mga lalaki dapat padabaon nindo. Nata, number 1, ang atay kan asikaso nindo, ang liver kaan dapat asikaso nindo. Bakalan nindo ki liver aid. Tang mga helang kang atay, arog mga tugang kang liver aid, kan alcoholic hepatitis, cirrhosis, o kaya mga liver diseases. Mga helang nadarakan sobrang pag-inom, mga tugang nin taba, ay, pag-inom nin alak, o kaya pagkaon po nin taba. Tandaan nindo yan, Ate Jollibee, tabi. Di ba? Tapos ang kaugmahan kundi ka mo magbabago sintanganing mogmang atay kay po nasabayan po rin protection leverage. Leverage Silimarin Capsule, ang Leverage Silimarin Capsule para sa ludasin proteksyon kang atay. Ini po may Silimarin na halis herb natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Leverage, antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon sa oral daw na pag-inom kang Leverage. Pwedeng mapugol, mabawasan ang danyo sa atay, epektibo man ang Leverage sa pagpugol kan paghubag kay ni. May bisyo man wara, mahilig uminom o dai, mas maray na isabay ang Leverage Silimarin Capsule oral daw para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya liver lovers, mag-Leverade na para sa baskog na atay. Ang Leverage Silimarin Capsule mabakal po sa mga piling butika nationwide. An oras hatod sa Indokang ang simpleng pampakilig nor sinigang. Mayong tusok-tusok. Sa tabangkan, vitamin B kan Farex. As in proper diet and exercise. Far-excited ang mga kamot. Far-excited maglagari. Farex Vitamin B1, B6, B12. If symptoms persist, consult your doctor. Adrian Salceda, Adrian Salceda.
sa tong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo pa bata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabas sa kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy Kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay Mayor Nonoy Kap. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mami, wala na ko ubo. Good! And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Oy, Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby ni BM Henry. Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby Raiba Radyo DCGB. Bueno. Alas 4 na pala, mapaaram na. Tanong ko niyan, Kuya Nemi, 2D sa GB, ano? 2D sa GB pala nun yan. Mapaaram na kita. Ay, pasensya na ka mo sa tanog tao. Dahil tamakwa naman sa may wagang tanog ta. Dahil kinaya kang oras ta. Saga na lang. Orasyon mga tugang sa mga mister. O mga mister na mga mabuoto ng sendong ugali, sendong padanayon. Pinhuli na nga ni tamaray man okay lang na kita pagdaog-daogon, alagad kung dayta na kaya magtagatumang namang kita tagaring marauton. Mga mister, kita mas maray po abing nagdaog-daog sa natanganing kita pagrispetohon. Kan mga agumtang mga maisugunonon kaya yan taben sa kuyang pakimaherak sana po dayta pagtumangan sa ngapit na panahon. Takon tumumang kita lalong mamarauton tapag agumta na kulugan iyan tabi delikadohon. Hinuli na nga ni takitang mga lalaki talagang mas maray na daog-daogon. Kung kita daog-daogon, okay lang iyan ta anyway mga tugang kung gumibo ka din kalukuhan day na mariparo ta si agum ngaya mabuotot. Kaya tabi kamong nagantabay na mga lalaki pagpadagos na tabi sa tuyang pagiging humalde iyan tabi mga tugang na pigdiskutir ko sa rumasa ng tabang tanganing kita makauro abante. Alagad kinakaipon manggiraray na sa tuya tabing pag-urunan mga dapat nagibuhon kung kita pagparadaog-daogon paminsan tabi sa tuya ng pagtagahigoton. Dahil mo pagtumangan tabaka masubrahan mo ikalugod ang mapreso delikadohon. Alagad kung kitang mga lalaki ang bimbos ngalan kan sa tuyang agom gari bagada isa na maski ka magdumang ka sa blatter ang mga pulis ulokon. Maski dumang ka kay kapitan pati ang pagduman mo sa barangay garing makasupugon. Nano ka ngayat Mr. Tansay mo ngayang mata maitumunononon. Iblater ta ngaya digdit siyempre masimbag kaman sa kapitanindong mabuoton. Ara mo ngaya tabi kap nagkapasoy kami ni Mrs. Binus ngalan ngaya ako sa mata kaya ngaya oni black ayo nononon. Si kapitan habang nagiyom-hiyom sige nga iblater tan sa imong sitwasyon. Ikaman gari baga gusto mong ireklamo kundi garabo mong gibuhon tabaka day ka makauli sa endong harong. Tabaka ika mga tugang tamaan kaya tabi delikadohon. Takon ang agumta sa tuya sa nang pasensyan kaya tabi dapat sa nang pagtaga-arogon. Takon magtumang ka sa imong agom sa man kamupuroton yan tabian sa tuyang tandaan mga misis. Mas kanong itsura mo sa radit man kamo o darakulaon. Kung magtumang ngaya sa man ako puroton sabi ni man Angelic Yambaw na babaying magayonon. Itsura niya gari ng gadsinon sulweta kaya ang sayang agom na si Pading Beda Richard Gomez ng gadang hitsurahon. Bata si Richard Gomez na iling ko sa YouTube tuminabaon. Sa pagkapugi niya gari na waraon pero mga tugang talagang ang itsura niya halang kawunon. Dahil ko siyang personal duman sa airport sabi sa kuya, o ngaya primo kumusta ka? Ika pa lang yan sinasabing kamukhang kamukha ko kaya sabi ni Richard Gomez proud ako sa iyo na akong kamukha mo. Salamat! Goodbye! I love you all. Mabuhay! Oy, mga mister!
Yan naman nakakuha ka mong kasorog, yan. Luway-luway sa na ang pagtarama. Kamong mga misis tabi, luway-luway sa na. May pagkagod ka naman sa agom nindo ta. Paano na sana? Kung na kaming lalaki, paano na? Paano na sana baga? Paano na ang lamig ng gabi kung wala kami? Ang mga helang po kang atay, arog kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis at cirrhosis, mga helang nadara kan sobrang